Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ho ka si Imran Pasé. Imran Pasé ka peugah lôn hi ceurapée ya. Eh, Imran. Sebelum engkau ngomong, sebelum engkau bicarakan Abusyik ni kayak ceurapée, terlebih dahulu, Imran Pasé, cerminkanlah dirimu, wajahmu di kubang ék sigoe-goe. Oke, Imran Pasé? Na keudeungoe Imran Pasé? Ho ka kah. Kah nyang paih na paih teutampa keu nak timang, nak timang pikeran keuh, nak timang aneuk mata, meuhan sarok, ka mata sarok, akai sarok, até budok. Hah? Até keuh brok kah hai Imran Pasé. Nyoe sengaja lôn hana pakèk bajèe, hah? Dikeue droe keuh hai Imran Pasé, keu droe keuh video nyoe ditujukan. Oke, Imran Pasé. Laén uroe bèk kapeugah Abusyik hi ceurapée, Abusyik cukôp ganteng padahai. Cukôp ramé ureueng peugah Abusyik hi awak Afghanistan, hi Pakistan, hi Arab, hi India. Masa kah kajak peugah keu Abusyik hi ceurapée? Cobalah pikir, think about it, bro. Okay, when you say that shit thing to me, you have to think about yourself first. Alright? Ho ka kah Imran. Imran, Mister Mata Sarok, nyang akai sarok até budok, ho ka keuh. Hawa lôn memang lôn keuneuk debat deungon kah, nyan lôn ka lheueh lôn add Facebook droe keuh hai Imran Pasé. Ka tulông konfirmasi siat meuhan tadebat sigoe bak video live inoe. Keuneuk kalon óh na keupandaian kah Imran Pasé. Alright? Kiban Imran Pasé. Ka pakat kru-kru keu beuramé, ka pakat panglima keu sabé, sigoe-goe ka peugah video live deungon lôn. Nak lôn debat deungon gurée awak kah, nak lôn debat deungon panglima awak kah. Nyoe Abusyik peugah haba kon ureueng laén. Abusyik nyoe kon peunakut dan kon peungecut. Dan di saat Abusyik membicarakan sesuatu, semua akan Abusyik pertanggungjawabkan. Na jeulaih Imran? Maka Imran sigohlom ka kheun keu lôn hi ceurapée, sigohlom ka kheun keu lôn hi asée, maka ka seumiké lé Imran. Bék seumudah that bak kapeuceurapée lôn, seumudah that kapeuasée lôn. Padahai wajah lagée bui puak teueng keuh hai Imran hai. Hana kateupeue droe, hana kasadari di saat watée kapeugah haba, watée kakheun keu lôn macam bagoe, watée kafitnah keu lôn macam bagoe. Hah? Nyan kapeugah video saboh, kamat kitab suci Al-Quran, beulagée lôn mat kitab suci Al-Quran, lôn meusumpah. Meunyoe kah aneuk agam gentleman deungon kareuna Allah, dan meunyoe ka meurasa droe keuh ureuëng bila ulama, hah, ka tulông laksanakan siat beulagée lôn peugah nyoe Imran Pasé. Kon jeuet meunan Imran? Imran? Oh ka Imran Pasé. Hawa lôn keuneuk debat deungon jih. Hah? Hawa lôn keuneuk peugah haba deungon jih. Tapi beumaté ma hai jeuet telepon lôn keunoe. Beumaté ma-ma dih han dijeuet debat deungon lôn seucara muslihat. Kareuna jih hana jitu'oh peugah haba. Kareuna bangai jih, jih sok-sok panitia, sok-sok panitia dalam partai PA nyan, maka jih dibela. Dibela kanot bu bék beukah kanot bu. Maka dibela dipertahankan awak partai PA. Dipertahankan di jih Malik Mahmud, dipertahankan di jih Muzakir Manaf dan anggota-anggota hewan laén. Maka di saat watée lôn teumanyong, hana solusi sama sekalipun. Hék that aneuk muda meunyoe lagée nyan Imran Pasé. Laén uroe bék kajak peugah-peugah droe keu anggota GAM. Beuh, Imran Pasé, laén uroe bék kajak peugah-peugah droe keuh sidroe pahlawan peujuangan Aceh Merdeka. Lôn kon GAM. Lôn suaka politik, tapi GAM awak kah nyan nasional. GAM lôn disinoe internasional, Imran Pasé. Bék kapiké dikah kiban. Lôn hana lôn mop, di saat lôn mop, abéh keuh awak kah bandum. Bék kapeuhebat-hebat droe keuh ngon Abusyik, nyoe Abusyik peugah haba, bijéh laweueng. Bijéh asli laweueng, darah Aceh, hana meujampu ngon ié-ié baneng laén hana. Asli darah Aceh. Na puih até keu Imran. Hah? Mata kilée ka keker aneuk mata kilée supaya trang kakalon Abusyik peue na hi asée, peue na hi ceurapée, peue na hi bui. Hah? Ka pakék kacamata, meunyoe hana kacamata, lôn kirém kacamata keu kah saboh nyang lagak. Nyang spesial lôn kirém keu kah kacamata saboh. Hah? Kiban Imran? Na jeulaih lôn peugah haba? Hah? Beujentel bacut geutanyoe ureuëng agam. Bék jentel, jentel, jentel tempe kajak pakék. Geureuntak, geureuntak sambai kajak pakék. Han lagot keunoe bak lôn. Nyang kapeugah ka keuneuk jak kirém, ka keuneuk yue jak lacak lôn keunoe di sinoe di Kanada. Go ahead, buddy. Send your intelligence to me, okay? Beuh? Ka kirém intelijen laju keunoe bak lôn, beujai beuramé, jangankan intelijen, presiden laknatillah awak kah jeuet kaba keunoe bak lôn. Hah, nak kuteutah pruet di lôn. Bék pike kiban nyoe, nyoe Abusyik peugah haba, kon ureuëng laén, kon peungecut dan kon peunakut. Hah? Kon peungecut Abusyik nyoe. Hah? Nan asli Musliadi Muhammad Jalil. Hah? Kon peungecut. Andai saja lôn peungecut, hah? Lôn peunakut, maka han lôn keu jeuet peugah haba, han lôn keu jeuet pamerkan wajah droe, wajah asli, maka lôn kon bijéh peungecut. Hah? Lôn kon bijéh peungecut, Imran meutuwah. Hai Imran. Pokok jih meunoe, hai Imran, hai, nyoe khusus keu kah sagai, supaya droe keuh ka nonton Abusyik. Oke, Imran? Ka nonton Abusyik sigoe-goe. Nak kutakat keuh bak teungkurak keuh. Ka peuhayeue-hayeue droe keuh gam-gam droe keuh ngon lôn, na meuoh ban pih. Peue gam-gam pukoe leumo. Peureuté pancuri tujoh dum, peureuté awak pajoh lonte di Medan dum awak kah nyan, peue hana lôn teupeue. Hah? Kapreh dua uroe teuk nyang video porno kah nyang ka meulonte ngon inong Medan. Kupamerkan keuh. Ramé that, teumasok aduen lôn nan si Adi Laweueng nyan. Hah? Si Adi Laweueng nyan di jih nyan dipacaran deungon si Martini, lôn teupeue bandum, kon hana lôn teupeue. Hah? Ék lôn siasat meunyoe awak kah bandum nyan. Bék ka pike, bék kajak cuba-cuba ka peuhebat-hebat droe keuh deungon ureuëng laén bak-bak aneuk manyak mirah jeuet kajak peuhebat-hebat droe keuh. Lôn internasional jinoe. Hah? Nek GAM kulawan. Toh nek GAM nyang ka jeuet keu peungkhianat, lôn lawan. Peue teuk kah lom ceurapée, ceurapée weuek péng, ceurapée weuek sen. Nyang sang ka meupép-pép dan ka meunang Jokowi nyang ka tulông peugah siat bak Muzakir Manaf, bak haram jadah laknatillah nyan, ka yue jak ék lom u glé ka meunang Jokowi. Bék haba mantong nyang na raya. Meunyoe hana ka ék awak kah u glé, hah? Kamoe nyang ék u glé, kamoe nyang samak awak kah, kamoe nyang peumaté awak kah banmandum. Bék ka pike kah pakiban krak, krak Abusyik nyoe, ha? Raja, raja krak. Kiban, na jeulaih? Na jeulaih, Imran? Haram jadah keuh lom. Muka lagée bui keuh kah Imran hai. Hana ka sadari droe keuh. Ka piep lom sabé, sabé ka piep lom. Maka putéh-putéh keuh bak bibi teubiet. Karena dhôi sabé, dhôi sabé nyang tinggai sisa, sisa keumaren. Hah? Nyang sisa keumaren nyang ka piep-piep sabé nyan, meutipék bak bibi keuh. Ka eu Abusyik inoe bibi Abusyik kiban. Hana mupeue peugah ka tudoh lôn nyang kon-kon nikah Imran Pasé, bangai keuh krak bangai. Hana ka simiké deungon ulée nyang jenius. Hah? Ka pakék pikeran nyang carông bacut. Bék bangai klo, watée kapeugah haba, ék, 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 lagée ureuëng ran ék pih hana meuoh ban. Alah, Imran Pasé, Imran Pasé, ya. Alah, boh keujeuet nyoe meunan lé Imran Pasé nyoe, seumoga beumanfaat keu kah, beucarông bacut geutanyoe. Beucarông geutanyoe bacut cara seumiké. Beuh? Nyan nikah ka dalam bingkai Ibu Pertiwi pih hana ka sadari droe keuh mantong, Imran. Hana ka sadari droe keuh, nauzubillahi min zalik. Awak kah seutôi jih ka wajéb tapoh. Ka wajéb tapoh. Awak PA nyan ka wajéb tasamak di bumoe Aceh nyang seubeutôi jih, kon tahina, kon tacaci maki, kon tateunak, tapi ka wajéb tapoh. Peungkhianat nyan, meunyoe dalam kitab suci Al-Quran cit geuyue poh, han geubi biarkan, karena meunular ureuëng-ureuëng laén singoh. Meunyoe tabiarkan peureuté peungkhianat bansa Aceh, hah? Meunyoe tabiarkan awak kah meurajalela ateueh bumoe Aceh, maka hanco akidah-akidah bansa Aceh. Dan abéh ka peurusak bansa Aceh deungon sabé. Nyang peutamong sabé peureuté awak kah cit, kon gob. Nyang peutamong sabé di sinan, di Aceh, di Seuramoe Meukah, awak partai PA, awak partai PNA. Awak kah beuseukutu deungon peulisi laknatullah dan deungon teuntra-teuntra laknatillah awak kah beuseukutu. Awak kah nyang peutamong, nyang peuhanco bansa Aceh kon buet ureuëng laén, kon buet Jawa. Hana troh bansa laén nyang peurusak akidah bansa Aceh, namun buet awak kah hai binatang paléh keuh lom. Hah? Buet awak kah, kareuna buet awak kah leubeh beujat daripada kafé laknatillah. Peue Islam, Islam munafék awak kah babandum. Ureuëng ka abéh murtad. Maka lôn peukafé awak kah keuh. Lôn peukafé awak kah. Hana desya, meunyoe lôn meudesya deungon Allah, lôn nyang peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, maka lôn peugah nyoe banmandum keunyataan awak kah peureuté bijéh-bijéh pang kibang, bijéh lamiet, lamiet Jawa jinoe nyang ka meurajalela ateueh pintoe peunguasa dalam bidang peumeurintahan tahut beurhala. Nyan ka ingat, ka simak, Imran. Ka simak, ilôn kurilek sagai bak kudu, kusantai keudroe, na keuh? Hah? Cukôp brat kurilek keudroe ku. Sigoe-goe ku-live lé video geuh nyoe kuteunak awak kah bandum. Pi awak kah hana kasadari droe, hana malée keuh. Pane malée teuma urat, urat. Ka putôh urat malée keuh dum. Ka putôh, ka abéh putôh urat malée keuh hai Imran Pasé, hai Imran Asée, ya. Hah? Ka abéh putôh urat malée awak kah. Jadi hana pat lé diduek kata malée, ya. Kata malée nyan hana pat lé diduek bak awak kah. Maka payah tasambong urat malée nyan balek. Ureuëng meunyoe hana malée, ya, hana lé iman. Hana lé iman ureuëng nyang hana malée, ureuëng hana iman lé. Nyang keu contoh-contoh jih lagée-lagée awak kah. Lheueh ka peubuet, ka peubuet buet keuzaliman, hah? Dan lheueh ka biarkan bansa keuh deungon hanco akidah, hana kasadari. Hana kasadari. Nyoe kapreh dua uroe teuk ubena ulama-ulama zalem, lôn seubut nan dua uroe teuk. Kapreh mantong. Hah? Preh mantong. Nyoe gohlom. Gohlom Abu Syik mulai, di saat Abu Syik mulai, dong beukong. Hah? Dong beukong. Kusut siluweue keu ubena keu nyang zalem kusut siluweue. Lôn teupeue awak kah bék beukah keunot bu keu bandum. Bék beukah keunot bu, maka awak kah ka peurtahankan keunot bu. Di saat keunot bu nyan berarti hana beukah, awak kah beurtahan hidup. Kan? Nyang seubeutôi jih beuna ka tasadari, hai Imran Asée, ya. Hai Imran Asée mata sarok, ha? Ka sadari bacut. Beuna ka sadari bacut. Bumoe Aceh nyan, bumoe hase meulimpah. Ha? Nyang seubeutôi jih ureuëng Aceh tugaih geuh kon keureuja, tugaih ureuëng Aceh ibadah-ibadah sagai. Dikarenakan pakon? Dikarenakan nanggroe Seuramoh Meukah nyan nanggroe pusaka nyang paleng kaya. Ibadah-ibadah sagai. Inoe peue taibadah ma teuh. Rot toh taibadah, buet keu meujajah. Buet ka jajah ateueh bansa Aceh, ka jajah ateueh bansa lôn. Jadi hana seumpat di saat bansa Aceh mita raseuki awak kah pih ka jajah. Ka meusaboh droe keuh deungon Satpol. Nyan Satpol nyan soe biaya Satpol nyan nyang ka lét-lét bansa Aceh mita raseuki binéh jalan. Peue pasai Satpol nyan? Hah? Peue pasai peureuté asée-asée Satpol nyan dilét bansa Aceh mita raseuki? Hah? Soe nyang bimbing awak nyan? Soe nyang bayeue awak Satpol nyan? Hah? Meunyoe peureulée bék ka lét bansa Aceh, maka kayue puka peurusahaan, kabi keureuja keu bansa Aceh, kapeugah bak si Malik Mahmud dan kapeugah bak si Muzakir Manaf laknatillah nyan, kayue puka peurusahaan, kayue puka PT-PT barang kapeue, supaya na keureuja bansa Aceh bék geujak mita raseuki binéh jalan. Watée mita raseuki binéh jalan lagée nyan, ka lét lé awak kah hai binatang. Awak kah beuseukutu deungon kafé laknatillah beurhala Pancasila. Na muphom, Imran? Imran? Na muphom peue hana Imran Pasé? Nyang ka tulông sampaikan siat bak Mualem laknatillah kah nyang ka keunong peunyakét darah mameh nyan. Ka tulông peusampoe siat. Nyan si Malik Mahmud lom. Ka tulông peusampoe cit adak bak jih. Bék ka seungab mantong, bék meumada ngon péng gaji 2 juta, 3 juta sibuleuen. Hah? Ureuëng Aceh, tugaih ureuëng Aceh ibadah. Tugaih ureuëng Aceh kon keureuja. Tugaih ureuëng Aceh ibadah. Hase bumoe Aceh tajok keu kafé, tajok keu keulola, tanyoe tapajoh hasil mantong. Kamoe? Hah? Nyoe hase bumoe Aceh dum meulimpah, tapi kajok keu awak Jawa. Kajok keu awak Jawa, awak kah kapajoh teuk ék minyeuk. Ék minyeuk nyang ibi keu awak kah nyan nyang kapajoh nyan, peue dana otsus nyan ék minyeuk banmandum nyan. Ék minyeuk. Kon asoe bumoe Aceh nyang dijok. Meunyoe dijok asoe bumoe Aceh, maka keuseuluruhan bansa Aceh ibadah sagai buet. Gaji leubeh rayeuk gaji ureuëng kafé nyang di luwa nanggroe, hah, keutimbang gaji bansa Aceh. Tapi hana kasadari droe keuh hai Imran Pasé, hana kaseumiké, hana leuluwasan ulée keuh bacut. Peue na sikula kah Imran? Na sikula peue hana? Lôn hana sikula. Lôn kon ureuëng sikula tinggi dan kon ureuëng ilmiah nyang tinggi cit. Hana. Cuma lôn teupeue. Lôn teupeue taktik politik awak kah nyang peureuté keuleudée-keuleudée beurhala dum. Lôn teupeue bandum peurbuatan zalem awak kah nyan. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak kah hai Imran Pasé nyang mata sarok, akai-akai sigoe sarok, até-até keuh nyang ka brok. Ka peugleh até keuh bacut, Imran. Imran Pasé ka peugleh até keuh bacut supaya muslihat, supaya beumanfaat keu bansa Aceh, keuseuluruhan bansa Aceh banmandum. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn sampoe, teurimong geunaséh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nanti ateueh lôn peugöt lom video lé, meunyoe hana seunang até keu kah Imran.